Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa rida nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na ma 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa aftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazain rahmatika arhamar rahimin. Na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu la ya rabbal akramin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi alamin. Alhamdulillahi alamin. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat lagi melanjutkan pertemuan mingguan hari Ahad malam Isnin. Malam ini tajuknya berbincang tentang suratul Ikhlas, tentang surah An-Nas, tentang surah An-Nas. Sebelum kita coba bincang, kita baca sama-sama dulu surah An-Nas. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim. Nama surahnya surah An-Nas. An-Nas artinya umat manusia ataupun manusia. Dalam Quran ada juga surah Al-Insan, artinya manusia juga. Surah An-Nas semua tahu surah penutup Al-Quran, penyudahan Al-Quran. Artinya sangat penting. Sama dengan pembukaan Al-Fatihah. Al-Fatihah induk ummul kitab, induk Al-Quran, karena dia di permulaan. Surah An-Nas di penyudahan, artinya penutup. Rasulullah SAW hari-hari baca surah An-Nas, hari-hari baca surah An-Nas. Khasnya dalam salat witir, bacaan nak tidur. Subhanallah, bacaan pagi petang juga sangat digalakkan membaca surah An-Nas. Surah An-Nas walaupun tajuknya manusia, tapi isinya sebenarnya intinya tentang bahaya musuh. Tentang bahaya musuh. Musuh bekerja 24 jam, siang malam. Waktu orang tua bangun, masa orang tua tidur juga. Musuh bekerja, time orang tua bangun, time orang tua tidur. Time orang tua bersendirian, time duduk 2-3 orang. Duduk 2-3 orang, musuh kerja tuh. Musuh kerja. Nanti kalau boleh, orang tuh buat benda yang kesukaan musuh. Bila duduk 2-3 orang, tengoklah. Tengok apa yang dia bincang, apa yang dia lakukan. Kalau orang tuh lupa dari kawalan Allah, penjagaan Allah, tidak ingat, berarti mereka nanti akan dikuasai oleh musuh. Subhanallah. Maka di sini ada perintah kul, arahannya perintah kul. Kalau makna literalnya katakanlah, sebenarnya sebutlah, baca dan doalah. Kita kena baca a'udzu birabbin nas. A'udzu, lindungilah aku ya Allah. Ya Allah, lindungilah aku.
Kalau makna literalnya aku memohon perlindungan, tapi maknanya kita meminta perlindungan kepada Allah. Di sini An-Nas disebut 5 kali. An-Nas, Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. An-Nas, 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 An-Nas. 6 ayat pendek disebut 5 kali. Tandanya apa? Tandanya Allah prihatin, sangat tinggi sifat mengambil beratnya terhadap manusia, supaya manusia ikut arahan. Kalau tidak, jadinya apa? Jadinya mereka itu akan dikuasai musuh. Musuh apa kerjanya? Mempengaruhi orang itu melalui bisikan. Bisikan ini yang dikatakan was-was. Bisikan itu ada 2. Bisikan yang negatif was-was. Kalau yang positif ilham, dibawa oleh malaikat. Ilham menyuruh datang ke masjid. Sebelum orang itu ke masjid, ada niat nak pergi masjid, ada azam nak pergi masjid, ada azam nak duduk di masjid. Balik masjid, ada azam nak baca Quran di rumah, ada azam nak tidur awal, ada azam nak tahajud. Itu kerja malaikat, mengimbangi kejahatan iblis. Ada kekuatan malaikat. Dua-dua ikut ketentuan Allah ya. Kita lihatlah serba sedikit ayat ini. Yang jelas ayat pertama, Qul a'udzu birabbin nas. Allah menyuruh kita berlindung, meminta perlindungan Allah. Allah sebagai Rabbun nas. Kalau makna literalnya Rabb, dalam banyak-banyak terjemahan Tuhan. Sebenarnya kata ulama, makna Rabb boleh kita lihat di poin nomor 1 ya. Makna Rabb pemilik, penghulu, penterbiah, pentadbir, pencipta kemaslahatan, pengatur segala kejadian, menutur kekurangan, Tuhan yang disembah, menyempurnakan segala urusan, pemberi nikmat, penjaga. Lebih 10 maknanya. Lebih 10 makna Rabb. Boleh dilihat dalam tafsir-tafsir yang mu'tabar seperti tafsir Ibnu Katsir, tafsir Tabari, tafsir Qurtubi dan lain-lain. Tafsir Baidawi, banyak itu ya. Yang jelasnya Rabb sifat Allah, nama Allah yang kita sebut dalam salat sebelum baca Fatihah, dalam Fatihah, semasa rukuk, semasa i'tidal, semasa sujud, dua rakaat dulu sujud, tahiyat akhir. Disebut Rabb. Disebut Rabb. Pentingnya nama ataupun sifat Rabb ini disebut dalam salat, dalam setiap perbuatan salat. Sebelum Fatihah, doa iftitah disebut Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Rabbil alamin. Masa sujud, masa rukuk, subhana rabbiya, rabbi. Masa i'tidal, rabbana, rabbana. Walakal hamd. Sujud, subhana rabbi, rabbiyal a'la. Duduk, rabbighfirli warhamni. Subhanallah. Perlu kita perhatikan Rabb ini maknanya seperti yang dikatakan tadi banyak sekali. Jadi tak dapat diterjemah dalam bahasa Melayu word by word. Tak boleh. Tak boleh. Tuhan satu di antara maknanya. Kalau kita terjemahkan dengan Tuhan, 10 lagi lost makna. Nah, maka kita
Kekalkan saja Rabbun Nas. Allah menyuruh kita minta perlindungan penjagaan Allah sebagai Rabb, yang jaga, yang mengatur, yang kontrol, yang memiliki, yang mencipta, yang disembah. Sifat Allah selain daripada lafzul jalalah ya, Rabb ini diantara nama sifat Allah yang paling hebat. Paling hebat. Rasul dalam Quran, doa Nabi dalam Quran kebanyakannya menggunakan Rabb. Tengok doa Nabi Adam, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tengok doa Nabi Muhammad, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Tengok doa Nabi Ibrahim, Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Doa nabi-nabi dalam Quran rata-ratanya menggunakan Rabb. Maka itulah Allah menyuruh kita meminta perlindungan dari Rabb. Kalau orang itu faham, mudah-mudahan dia akan dapat perlindungan. Mudah-mudahan dia dapat perlindungan. Kemudian Malik. Malik makna menguasai, makna raja. Tuhan yang menguasai manusia. Ilah makna yang disembah, Tuhan yang disembah. Tiga-tiga ya, Rabbun Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas. Jadi diminta agar kita terpelihara daripada kejahatan waswas. Subhanallah. Kebanyakan manusia disekat dari pergi ke masjid. Jangan pergi ke masjid, itu kerja iblis. Kalau pergi juga tak apalah, masbuk saja, terlambat. Kalau dia pun sholat berjamaah, kadang-kadang tak sembahyang sunat, itu kerja dia juga. Pergi ke masjid, zikir tidak khusyuk dilakukan, tidak dihayatinya zikir. Pergi ke masjid, kalau kita pergi ke masjid-masjid yang makmur ya, masjid-masjid yang maju, orang kalau pergi ke masjid pegang Quran. Iblis ni suruh juga orang pergi masjid, tapi tak pegang Quran. Patutnya di masjid pegang Quran. Ini disekatnya orang dari pegang Quran. Disekat. Suruh juga pergi masjid. Dia langkah-langkah iblis, setan iblis memperdaya manusia itu banyak sekali. Dalam khutbah Jumat kemarin ada ayat cantik sekali ya. Ada teksnya di sini. Khutbah Jumat menyorot ayat dalam surah Al-Baqarah, ya ayyuhallazina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan. Wahai orang beriman, jangan kamu turuti jejak langkah syaitan. Halaman 32 ayat 208. Langkah-langkah syaitan ini macam cakap tadi ya. Langkah pertama, jangan pergi masjid. Maka orang tuh tak ada agenda masjid dalam kehidupannya. Tak ada. Ada lagi yang bila Covid datang takut pula nak pergi masjid. Macam mana tuh? Ya? Tutup masjid lagi tuh. Keadaan mereka macam itu ya. Subhanallah. Tengok ya, ayat 208 halaman 32. Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis silmi kaffah. Masuklah ke dalam Islam selengkapnya, jangan dipilih-pilih. Ini buat, ini tak buat, ini buat, ini tak buat. Jangan. Ambillah Islam itu secara komplit kalau boleh. Sholat berjamaahnya, sholat sunatnya, Qurannya,
zikirnya, semuanya ya. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Jangan ikut jejak langkah syaitan, pengaruh syaitan, strategi syaitan. Subhanallah. Subhanallah. Orang yang sudah pergi ke masjid, dia sembahyangnya khusyuk, sembahyang sunat dibuat, Quran dibaca, zikir dibuat, tahajud, semua dibuat. Nanti datang iblis dari bab lain. Bab yang paling berbahaya, dengan satu kali dia tengok dah hapus ibadat satu hari, hapus ibadat seminggu, hapus ibadat sebulan, hapus ibadat setahun, hapus ibadat seumur hidup pun ada. Langis. Kerja iblis. Bukan main-main. Kalau dia tak takut dengan media ni, jangan-jangan dia jadi iblis dia. Ada ayatnya mengatakan orang tu jadi iblis. Itu minal jinnati wan nas ni. Surah An-Nas. An-Nas itu manusia yang sudah watak iblis. Subhanallah. Itu maka cantiknya ayat ini 208. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Jangan ikut jejak langkah syaitan, perangkap syaitan, perdaya syaitan. Innahu lakum aduwwun mubin. Syaitan itu musuh yang jelas dan terang. Terang musuh kamu. Tapi tak nampak, tak terasa. Itu pandainya iblis. Dalam Quran dikatakan mubin, jelas dan terang, tapi tak nampak. Macam mana? Itulah kepandaiannya iblis. Tengok surah Yasin ya. Surah Yasin yang selalu dibaca. Warning tentang iblis. Tengok surah Yasin. Kalau surah Baqarah ini mungkin jarang dia baca, tapi sudah disampaikan dalam khutbah Jumat. Tengok surah Yasin. Alamat 444. Senang ya, triple 4. Jangan malas pegang Quran ya. Alamat 444. Warning Allah tentang iblis. Ini nanti warning ini sebenarnya sudah disampaikan dalam Quran. Tetapi kejadian ini nanti dari kiamat. Dari kemudian Allah akan bercakap dengan anak Adam, dengan manusia. Alam ahad ilaikum ya bani Adam. Kan sudah dikasih tahu dulu wahai anak Adam, Allah ta'budu syaitan. Kamu jangan menyembah syaitan. Orang yang akur dengan iblis itu dikatakan dia menyembah syaitan. Kan sudah dikasih warning kata Allah di sini, kamu jangan sembah syaitan. Innahu lakum aduwwun mubin. Aduwwun mubin. Setan itu musuh yang jelas. Tapi tak tahu, tak terasa. Hebatnya permainan iblis ini. Orang itu dipermainkan iblis, dia tak terasa. Subhanallah. Ada dalam surah Al-Isra, harta benda orang itu iblis yang kawal. Rumahnya, keretanya, usirnya, anaknya, keluarganya. Lagi dahsyat ya. Subhanallah. Surah Al-Isra sebelum surah Al-Kahfi ya. Halaman 288. Ayat 64-65. Wastafziz man istata'ta minhum bisautik. Pengaruhilah anak Adam itu dengan bisikanmu, dengan suaramu. Dalam tafsirnya dengan musik.
Islam dan Music, terbitan jabatan mufti kerajaan. Bukan. Nak tahu macam mana? Pengaruhilah anak Adam itu dengan suaramu dan dengan musik. Wa ajlim alaihim, ambillah mereka, rangkullah mereka dengan pasukan berkudamu, pasukan berjalan kaki. Iblis banyak pasukan, banyak bala tenteranya. Wa syarikhum fil amwal, sharinglah dengan mereka mengendalikan keretanya. Kereta jangan pergi masjid. Rumah jangan baca Quran di rumah itu. Jangan tahajud, jangan zikir. Fil amwal, harta bendanya, usen kalau boleh. Habis usen, tapi tidak ada aset akhirat. Bukan melabur untuk akhirat, melabur untuk keperluan diri saja. Untuk jamban, untuk tantas. Wal aulad, anaknya juga. Kongsilah dengan mereka, mentadbir anaknya. Anak jangan suruh mengaji. Solat anak jangan diurus. Zikir, pergi ke sekolah, balik sekolah, kosong di jalan, kosong dari zikir. Kosong dari zikir ini kerja iblis nomor 1. Kosong dari zikir, itu ayat banyaknya, termasuk ayat surah Mujadilah. Kosong dari zikir, time kosong tuh lupa, itu terjadi hal itu. Maka dalam penutup khutbah Jumat yang alas ini disebut dalam ayat dalam surah Al-Ahzab, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang yang beriman, berzikirlah sebanyak-banyaknya. Khutbah Jumat sini. Nanti kita sampai imam lagi. Tadi abang pinjam arah satu masjid, nak pinjam mak khutbah Jumat, mak tu kasih putus deh. Penutup khutbah, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang yang beriman, berzikirlah sebanyak-banyaknya. Baca Quran sejuz banyak kan? Tak banyak. Ini sebanyak-banyaknya. Subhanallah. Dalam Quran sebanyak arahan yang terdapat dalam Quran, tidak ada yang disuruh buat banyak-banyak, sebanyak-banyaknya zikir saja. Tengok dalam surah Jumat. Tengok surah Jumat ya. Surah Jumat. Dalam Quran ada surah Jumat. Halaman 554. Halaman 554. Subhanallah. 554. Apa cak sana? Wadhkurul ayat 10. Surah Jumat ayat 10. Wadhkurullaha katsira la'allakum tuflihun. Berzikirlah sebanyak-banyaknya, pasti kamu sukses. Iblis tak berani kacau. Orang yang berzikir, kalau dia faham zikir yang dibacanya, iblis tak kacau. Nah, di permulaan khutbah, cantik lagi ayatnya ya. Awal khutbah dibacakan ayat dalam surah Al-Baqarah ayat 152. Fadhkuruni azkurkum. Ayat 152 di awal khutbah. Fadhkuruni azkurkum. Ini Allah menghimbau kita, melagau kita nih. Ingatlah aku akan ingat kamu. Apa maknanya? Bila kita berzikir, negara-negara zikir ya, kita happy kan negara zikir nih. Macam mana agenda zikir dalam keluarga? Dalam ayat 152, fadhkuruni azkurkum. Berzikirlah, ingatilah aku akan ingat kamu, kata Allah. Artinya apa? Bila kita mengingat Allah dengan ilmu, iblis tak berani kacau. Karena orang yang berzikir itu kawannya malaikat.
Manusia ini dua saja. Manusia ini dua saja. Sama ada dia dengan setan iblis atau dengan malaikat. Kalau dengan malaikat mudah nak berbuat taat, rajin berzikir, tidak ngalih. Kalau dia dengan musuh, beratnya zikir, berat, susah pegang Quran, susah sekali. Cantik ya, nas-nas yang ada dalam khutbah Jumat ini memang basic dalam kehidupan kita ini, agar kita dipelihara dari gangguan setan iblis. Kita lihat poin 3 kita sudah bincang, poin 4 sudah sebut tadi, poin 5 disebut sudah tadi, poin 6 itu ayat nomor 6 tuh, bahwa yang membawa was-was itu ada dua. Pertama jinnah, yang kedua an-nas. Jinnah itulah iblis yang sebenarnya. Yang an-nas itu manusia, istrinya, suaminya, ayahnya, ibunya. Ternyata memihak pada musuh. Adakah duduk di rumah bersama istri, bersama Quran? Adakah agenda dengan anak di rumah bersama Quran, bersama tasbih? Adakah suami membangunkan istrinya untuk tahajud? Istri membangunkan suaminya untuk tahajud? Mak bapak membangunkan anaknya untuk tahajud? Anak-anak membangunkan mak bapaknya untuk tahajud? Orang yang demikian sifatnya, itulah yang dekat dengan Allah, dekat dengan malaikat, jauh dari setan iblis. Adakah ahli keluarga itu semuanya bangun sebelum azan subuh? Kalau tidak ada itu, pernah terjadi zaman Rasulullah, tapi jarang berlaku. Ada orang tuh yang tahajud tidak, sembahyang subuh berjamaah tidak. Rasulullah dengar orang itu bercakap, fulan bin fulan masih tidur. Apa komen Nabi Muhammad, katanya, zakar rajulu bala syaitan fi uzuni. Orang itu sudah tekameh setan di telinganya itu. Subhanallah, subhanallah. Itulah nomor 7. Setan jin dan setan manusia. Sudah sebut tadi ya. Nomor 8. Ayatnya semua 78 huruf. An-Nas ayat 78 huruf. Satu huruf 10. Jadi sekali baca, sekali sebut berapa? 780. Nak balik rumah bacalah di jalan. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Dari rumah, dari masjid ke rumah, coba kira berapa dapat? Itulah orang yang disambar malaikat. Kalau kosong, lupa, coba dia digenggam oleh iblis. Nah, tengok ayat surah Al-Mujadilah ya. Orang itu kalau dia lupa, iblis punya. Subhanallah. Halaman 544 ayat 18, ayat 19, ayat 19. Boleh kita baca ayat 19 ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Istahwadha 'alaihimus syaitan fa ansahum zikrallah. Ayat ini sering disampaikan dalam khutbah Jumat. Sering disampaikan dalam khutbah Jumat ayat ini. Istahwadha 'alaihimus syaitan fa ansahum zikrallah. Ulaika hizbus syaitan. Ala inna hizbas syaitani humul khasirun. Orang itu dimonopoli oleh syaitan, dikuasai. Lalu lupa berzikir. Balik rumah, Fatihah tak baca, Qul Huwallahu tak baca, An-Nas tak baca, istighfar tidak, selawat tidak, tasbih tidak.
kosong. Bila kosong, fa ansahum zikrullah, iblis ataupun syaitan menjadikan orang kosong, lupa. Ulaika hizbus syaitan, itulah kumpulan syaitan, geng syaitan, grup syaitan. Yang tak berzikir itu yang lupa itu grup syaitan. Ala inna hizbus syaitan humul khasirun, grup syaitan hidup dalam rugi. Berapa kali? Satu hari berapa kali ke masjid? Balik masjid, pergi masjid, balik berapa kali? Apa dibaca di jalan? Apa dapat? Kosong, dialah. Subhanallah. Pentingnya surah An-Nas ini ya. Pentingnya surah An-Nas. Subhanallah. Nomor 9, surah An-Nas disebut dalam 3 rangkaian qul ya. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Nomor 10, Khannas yang terdapat dalam surah An-Nas tadi akan menguasai orang yang lengah dan lalai. Tak berzikir dapat sama dia. Cantik dia penutup khutbah ini. Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Berzikirlah sebanyak-banyaknya agar iblis tadi lari kepisan. Tapi dia tak jauh. Dia bersama orang tu. Dia tetap, dia karin, pendamping. Tapi kalau orang tu berzikir, dia duduk jauh-jauh. Kalau balik masjid, masuk rumah, baca doa, masuk rumah, dia tak masuk. Kalau tak baca doa, dia masuk. Wah, malam ini saya akan tidur dalam bilik ekor, bilik yang mewah. Kalau tuan rumah baca doa, nak masuk rumah, waduh sialan, terpaksa tidur di luar, terpaksa berangin berembun malam ni. Ada dalam hadis semuanya benda ini. Kalau orang tu rajin berzikir, rajin mengingat Allah, katanya iblis itu sebesar lalat jadinya dia. Sebut dalam hadis. Tidak melawan. Kalau dikasih angin, kasih cat, dia ikut tidur di bilik tidur, dia ikut makan. Wah, malam ini makan sedap nih, tidur sedap. Ada dalam hadis semuanya. Surah An-Nas ini kalau orang tu faham, insya Allah selamat. 6 ayat pendek. Kalau belajar dengan ini nak masuk Ramadan ya. Nak masuk Ramadan nanti setan iblis indu-indunya, ketuanya dibelenggu. Tapi tengoklah manusia tu, pegang Quran tidak, berzikir tidak. Subhanallah. Jadi ini nomor 11 ini solusi. Dekatilah malaikat agar Allah membantu Anda. Ini nak mendekati malaikat ni panjang ceritanya. Yang penting kalau orang tu mau berzikir, malaikat bersamanya. Tidak mau berzikir, diambil alih oleh musuh. Itu je. Kalau orang tu mau berzikir, dia akan dijaga oleh malaikat dan Allah akan support, Allah akan bantu. Jadi tinggal macam mana kita nak memilih ya. Mudah-mudahan kita menjadi ahlul zikir di negara zikir ini. Nanti kita akan bincang macam mana nak mendekati malaikat agar iblis turun. Tak ada peluang, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah memberi kita rahmat. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa atina wardana ya karim. A'udzu biridaka min sakhatik wa mu'afatika min 'uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin amin.